U maritu nfuriatu desi na cutiddata ô surdatu e cu raggia gridau: Mora, mora, fora i francisi, chista fu a faita ca fici scuppiari a rivota. Arrispunneru autri genti e a rivota dilagau nta tutta a Sicilia. E quannu i siciliani pâ strata ncuntravunu scanusciuti, ci facevunu diri a parola ciciri, e cu prununziava sisì vineva ammazzatu. E fu d'accussì ca tutti i citati siciliani surgeru contra i francisi. Sta rivuluzioni passau â storia comu a rivolta dû Vespru sicilianu.